Vediamo sti garagio qua, qua abbiamo stupagli, dai Fatti no, puoi scendere Nooo, giccio, ma sono cascato sotto la metro, scendi giù, c'era il buco Eh, c'era il buco Porca troia, mi sento come quelli che lasciano i tombini aperti, oh Mi hai fatto dei comici, qua Ma infatti io non ho capito come era possibile che t'avessero In piedi Oh, porca puttana, oh